Hi everyone, welcome back to my channel. Obe Busti de network kuntu jaga de pai ase, moi tate jai ase, tinta bacha lui jai ase. Sabi, tinta bacha enaka lui jai ase. To moi network pa jaga moi bisari bole jai ase. To apni khan bara tak alchin hoina sai rakhibi. Jaga de ekdam bhal ase de, sai lobi. Etu side hoile to Burma jaga ase. To etu side hoile to moikhan Naga la kheti ase. To moi network pa jaga de jai ase. To pastor para moikhan de ekta kheti de jai kena moikhan de kotha koi thake, phone kuri thake. To etu jaga de moi jabo jabo koina aji to jai ase. Baba khan logote kotha nokoi na bi 3 days hoise. To etu para baba logote bi moi olop kotha kobo. To apni khan bi network pa jaga sai lobi, bacha bi tinjon thik, takhan tinjon para moi ke dekhabole ase jaga tu na. Etu para jai ase de. Upai nai. Jaga tu eman sundor ase. Eman bhal ase. Sai lobi. Sabi, bacha khan tu bishi bhal ase. Bishi bhal ase etu khan tu na. Manu khan bishi respect bishi diye. Eneka ase, bishi bhal ase. Nam di A B ba B sima. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Now, what is your name? My name is Chemang. Chemang. What is your mother name? My mother name is Mo. What is your father name? My father name is Weme. Etu khan bi pastor la maiki para sekhai dise. To pula tu kun najane thakise, to pastor la maiki ke bi bishi appreciate kuri ase. Tai ini busa napai kena, ena tai enaka bacha khan de enaka sekhai dia ase, bishi enaka khushi pai ase. Isor para he apni laga life, pastor duijon la life te Isor para bless kuribo koina etu koi dia ase. Jaga te enaka bhal ase sabi de. Kobole nohoi, bishi bhal ase de. Ekta bosti bi nadikhibo yate para saile tu na. Enaka ase. Moi bi bishi enaka dukh pai. Enaka hodai theng para berai thake to, moi ada jokale rati te moi bisau tak enaka jabo ni koina bhabna kurise, hoile bi pani bishi girise morning te. To already etia to evening hoise, 2:30 hoise time bi. Jabo ni bhabna kurise, aji morning bi move kuribo para nai, enaka weather bi bia ase to, tai para etu bisau la youth pastor para ekta jaga te pohonchai dise koile, aro moikhan bosti laga ekjon manu ke koi kena ase, bike ekbar ahibi moi lobole karne, to tel khan bi moi thali dibo ena koise, to tai para bi acha koise, to aji to enaka cancel hoi jaise, ki kobo, hoile bi para tak to din bhal hoile to kali, aji rati 1 baji nohole 2 baji para moi jai jabo bisau bosti pohonchibole karne, kali morning to pohonchi jabole karne. Enaka ja to ekta bosti ke rokhibo, rokhi na aro moikhan bosti para bike ahise koile to moi lobole karne, to tate para sida enaka jai jabo. Aro moi bosti pohoncha piche te bi eta ki ki ase moi pura update kuri dibo. Eta to khuni dhan khan lobole time bi pohonchise, aro mokai khan lobole timing bi pohonchise. Eta to etu khan lui kena baba ma khan logote olop bohi kena moi ghor laga eta to update kuri thakibo. Aro mane Obe bosti tak jabole karne to poisa bi bishi khorcha enaka jai ase. Ja bi hoile bi, etu la ja la kobole nohoi, hoile bi main tu ki ase koile tu moi bishi dukh pai, enaka theng para berai berai kena na, hoile bi any time time te moi enaka change hoise na hoa nai koina apni khan opor te moi update kuri thakibo, dekhai di thakibo apni khan opor te. Aro kinaka jai ase, Obe bosti kinaka borna te ase na, na olop bi change hoise na hoa nai koina moi bara tak update kuri thakibo. To apni khan bi bara tak moi la video to support kuri thakibi, comments kuri kena subscribe kuri dibi, aro bara tak share kuribole bi try kuri dibi. Moi bara tak to YouTube te poisa ahile bi, eta tak to ek bai receive kuri kena ase. To bara tak YouTube te poisa ahile bi moi enaka manu ke enaka modot kuri kena, network nathaka jaga te, gari nathaka jaga te, moi enaka berai berai kena moi dekhai dibo, aro kunuba khan moi ke enaka kapra pohonchai dibi, aro pastor ke nohole to fellowship te enaka poisa di dibo koi kena bi bishi dise. This time aha ke to hoile bi moi etu khan lui kena bi moi enaka bacha khan te bi moi na kapra khan bi di dise, ena manu para moi ke modot kuri dia etu lui ahi kena, aro poisa khan bi kun kun para modot dise etu khan bi moi Obe laga manu khan te, church manu khan ke moi enaka di dise, pura hand over kuri dise. Aro etu opor te eta bi ini kunuba khan modot kuri dibo, Obe ekla ke nohoi kena, Obe nisna bosti khan bi aro bishi ase. Etu moi enaka ready ase, kita hoile bi moi pohonchai dibo, hoile bi apni khan para aji dise koina moi aji pohonchai dibole naparibo, kile moi ke pocket money thakile he moi pohonchai dibo pare, eneka ase. Apni khan para aji dile bi moi receive kuri lobo, receive kuri na moi ke poisa kita thakibo etu time te moi ke time bhal thaka time te, poisa thaka time te moi loi jai kena moi dibole pare. Kile moikhan side te toh kuntu jaga te bi hotel nai, eneka bhat bi eneka maika te bandi kena, eneka loi jai kena, ena thanda hoi jale bi upai nai, bhok laga time te ki hoile bi khabole olai. Toh moikhan eneka khai thake, ki kobo, bhok lagile toh ki hoile bi eni khabole olai na, toh eneka pani khan bi nodi te, kuntu jaga te nodi log pai tate, sida eneka uthai na, sapa letera etu eku doesn't matter, eneka moi eneka khai, eneka khai kena moi para tak moi eneka berai ase. Aro moi laga YouTube te toh apni khan toh bishi moi ke support kuri dise, thank you so much. Moi YouTube khola piche te bi 6-7 months enakai hoise. Etu major te apni khan toh bishi moi ke enaka support kuri kena apni khan moi ke enaka uthai dise, bishi khushi pai ase. Aro bi moi ke nurokhi kena moi ke bi support kuri thakibi. Aro moi never kua jaga te moi para tak moi dekhai dibo de. Never kua jaga te moi jai ase. Bishi dur jaga te lui jai ase. To sabi, bosti te ekdam niche te ase. Ekdam utu niche te ase. To bacha khan te network pa jaga to pongji ase na nakoise, pongja na pongja koina ekdam opor te lui jai ase. To nebu awang ni, nebu pastor awang, habam network habam tangkum Thailand dong. Habam the. Opor te bi koise. To yate etu jaga te bi kita bai rakhi koise. To para tak opor te jai ase. Etu jaga te to network napa hoi jaise. To moi opor te jai ase de. Dukh pa bi bishi dukh pai ase, hoile bi upai nai na. Kotha to kobole bishi mon jai ase, baba khan logote bi. To moi para tak sacrifice kuribole olai moi jai ase. Sabi, jungle eman fresh ase. Sabi, kha, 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 kha. Kha, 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 etu kha, kha. Network pa jaga te moi eta pongji na ase. To etu jaga te ghas bhangi ja jaga ase de. To etu jaga te buhi kena pastor to etu jaga te buhi kena kotha koi thakise. Yate pai koise network to. To moi ekbar test kuri sabo. Para tak network to pai ase na nai koina na. To upai nai, ki kuribo. Network haban tang dong ja. Sabi, yate pai ase koise. To moi yate buhi kena moi ekbar sai sabo de. Bosti pra yate tak pongja to 1 hours and 30 minute ena loise. To pongjise. To network bi iman to bhal nai, pastor kina koi ase najane. To etu bacha khan bi moi ke jo kale din pra koi thakise. Moi gari jane na najane koise, takhan najane koise. To takhan pra hudise moi ke ki pra ahi koise to. To pisau tak to gari pra ahi koise. Gari to ki ke koi? Kina thakibo, gari tu ena goi thakise to moi yate network pa jaga te to moi gari khan bi moi dekhai dibo koina hala ase, hoile bi network to pai napai ki hoise moi gom napare. Hoile bi eni olop dur rukhi sabo aro network ahise koile takhan te bi gari tu moi dekhai dibo na. To para tak moi sai thakibi alti nohoi na. Obe bosti manu khan ke ki bhal ase koile to sabi etu jungle bi eman osor osor te ase aro takhan aram pra ghas khan bi girai na takhan jolabo pare aro pani khan bi ekdam fresh ase. Obe bosti manu khan ke bishi bhal ase, bhal bi kile pani khan bi ekdam bhal ase, aro khuri khan bi kot pra jolabo koina mon to kuribole le bi nai, yate pura enaka khuri khan bi bishi ase, etu aram pra girai na takhan jolabo pare enaka ase. To enaka ase, bacha tinta te ekdam eta major te bishi li ase, aro takhan to ekdam opor jaga te jabo koina aro gui ase, etu niche jaga te aro network nepa pa to, network pa nai. Takhan to kina hoile bi gari te sabo lage koi kena moi ke ekdam enaka force kuri na kotha koi ase. Network to etu jaga te pai na. To etu pra yate buhise to mochor pra bishi kamuri ase. To etu pra bacha khan to bosti ke pothai dise, pothai di na jui anibo para jui anise, to moi jui tu jolai ase aro takhan to khuri khan bi enaka bisari ase sabi. Bacha khan khuri bisari ase, takhan pra ana la to jolai ase, kile moikhan to etu mochor pra bishi kamuri ase na, etu pra jui bi enaka jolai na bohi ase. To upai nai, etu network karne to bishi sacrifice kuribole olai, to enaka ase sabi. To opor jaga te jaise to network to pa nai to aro same place te enaka ghurai kena ase. Yate pai koise to moi yate bohi kena upload kuribole ase, jui to jolai ase. Jui jolai ase etu chokra, ekdam bhal ase de etu chokra toh. Mati ke nokhoma koile bi mati te khomai khomai na jui jolai ase etu bacha sabi. Network bi yate bishi bhal ase, yate ekta video upload kuri dise. Etu pastor aro church laga peon taijon logote kotha koa moi upload kurise, yate boina upload kurise de etu video toh. Toh sabi jui bi yate jolaise, etu jui kile jolaise koile toh, mochor bishi ase, bishi kamuri ase, yate jongol te ase. Toh upload bi kuri loise, etia toh khorabo. Aro takhan pra etu gari etu dekhabi koise toh, etu bi gari la bi moi bhal pra dekhai dise toh, moikhan etia khorai ase de, chalo, khan dekha, kha. Khorai ase de. Aro takhan toh moi ke aro poisa dibi koina mangi ase. Mane network thaka jaga dekhai dise toh, etia toh khor te khora piche te poisa dibi koina mangi ase. Toh 10 toka, 10 toka di dibo takhan te bi. So, bye bye everyone. Next video te log pabo. Apni khan hodai support kura karne bishi thanks. So, bye bye. Thank you so much.